Sono incredibile rider cade da un'idea avanza avanza va che roba va che roba è MISTICO 23 23 a tutti in gula a te io scappa scappa Ho preso i diamanti sta scappando mamma mia sono troppo forte mi scappa una scoreccia Jake riesce a tornare con qualche... no è morto Si crede bullo? Si crede bullo bene vado a pestare Oh gente ben tornati nel canale oggi siamo qua insieme a due persone abbastanza mascalzoni Ciao No No si sa Siamo insieme a rider Jake Comunque gente siamo insieme a loro ho cambiato anche la shader perchè poi è un po' più sobrio a questa La skin è sempre quella perchè lui è pigro e non la cava Manco io Andiamo venite qua su toys Su toys è team of 2 deficiente Veramente Raider facciamo la sfida qua sul percorso Sì Non viaggiamo Corri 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 Vedibile rider cade da un'idea avanza avanza va che roba va che roba è mistico Tanto che Oh duarven Duarven team Dall'altra parte rispetto a dove l'abbiamo preso Esattamente come dice la baby Oh ma io non riesco a quel salto ma incredibile Perché sei scarso Facciamo così se questo video arriva a 100 like Io e rider facciamo Io e rider e magari ci mettiamo in mezzo anche Jake Faremo La mappa Parkour Sì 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 No è po' È anche difficile ragione Ecco devo andare a salutare i nonni arrivo 23 23 tutti in culo a te Tornelite Tornelite Oddio è iniziato incredibile No se tu e te lui non stai un'accordo Come si gioca? Come si gioca? Occhio Occhio scappa scappa Jake scappa No ho sbagliato Sto far avandoci penso io Oddio come li ho girati Oh va che robe Siamo tutti quanti in rosa Ho presi diamanti e sto scappando Mamma mia Sono troppo forte C'è Norris Io sono già lasciato lasciato Ho sei diamanti Sono ricco madonna Sono aspettato Tornato A posarli diamanti Perché stanno arrivando Gattivi Mi serve una mano Questi so Perché sono Già gli verdi insieme Oddio ho scompato Ho scompato Ragazzi Mi sono rider C'ho tre cuori che cazzo Mi serve una mano Guarda Guarda Incredibile Scappa una scoreccia Allora invece ti col culo a 90 Davanti al microfono e la fai Ragazzi appena arriviamo a 10 diamanti No ma tu l'hai fatta veramente Fai schifo Ok io sto tornando a casa con 7 diamanti Guarda che chi è qui Bravo bravo Quanto ci vuole Aspetta che ho perso Ho perso casa Oh sono morto Dani vieni Dove Dentro quello dei diamanti Dani vieni Dove Dentro Vieni Vieni Dove Dove Jake riesce a tornare con qualche No è morto Ragazzi Generatori di diamanti a livello 3 Adesso produce peggio di uno scavatore cileno No aspetta no faccio tizio Tizio 20 con firmet Oh posso mettere anche tizio 20 Noi tag Grande ride Poi sembrò stepney Ops non volevo Poi sembrò pire pie Ops Ops Tag Ma questo Con l'iPhone Cosa sto facendo Si crede bullo Si crede bullo Si si crede bullo Bene vado a pestare Ma guarda L'hai tutto convinto Scappa ma perché Ragazzi è meglio punch O power Sull'arco Più di punch Eh scusa Non l'ho capito Rider chi è che ha preso il piccone Io no Jake l'hai preso Tu hai il piccone No nemmeno io Mi ha preso il nostro teammate Che è pure leftato Testa di minchia Sei serio Vabbè non ci metto niente a ripartelo Te lo faccio pure più potente Grazie Le me lo ho fatto io Però aspetta Rider I miei sensori hanno Vieni qua vieni qua vieni qua rider Guarda cosa ho trovato qua prima Guarda che muoio Mi butta giù e muoio tutto Oddio Ma riesco a saltare mamma Mamma mi ha fatto con una gamba Apri Apri questa cesta Cosa c'è Ma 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 scusa ma non c'era Non c'era il piccone Quale piccone C'era un piccone Ma Mi sembra Nel culo Tani perdonami Tani c'è una power gap Ma metti la Ma sei stupido Ma metti la via Oddio no Mi stanno prendendo con le frecce Mi stanno prendendo con le frecce rider Sono morto Sono morto Sto morendo Sto morendo Sin della morte Invece no Sono salvo Pippe in mani Andiamo Chi ha pentato malamente Grande Jake Vado io a spaccargli lana Aspetta What the fuck Dov'è che è Dov'è cazzo è l'uovo Però No no Mi ha più meno preso Non ho capito l'ultima parola Eeeh Eccolo L'ho trovato Beh Io vado a proteggere la nostra vita Eh no Dovete aiutarmi Vi prego Ah no ok niente tranquillo C'è un solfero che va da noi Boom Ma gli ha distrutto l'uovo Ragazzi Ho distrutto lui Ragazzi Stiamo arrivando Ryder Perché sono messi stra bene E quelli si arrasciano Ok Ok Lui ci sono Lui ci sono tranquillo Qua c'è il loro uovo Perché non mi ha ascoltato Ok No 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 Che sta Ma non mi preoccupare Tu pensa a spaccargli l'uovo E tu spaccargli qualcos'altro No Dani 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 me l'hanno messo nell'ano Eh Ryder Eh no Ryder devi venire a darci una mano Però sai Eh vabbè sono morto Grazie per l'aiuto Prego Ma come Finchiavo c'ero quasi Distruggergli il coso Però se Jake è incapace Non sa aiutare Ma che cazzo vuoi che stavo uccidendo Tutte le persone belle Stai zitto Non sai fare niente Ma vabbè Sono fatta in la postazione Ma Jake è morto Ma che Mi sono rotto il stack No perché sei stupido È mezz'ora che te lo diciamo Stupido Devo riattivare la webcam Ragazzi mi serve una mano al centro Eh ci siamo Ci sono anch'io Ci sono anch'io Dobbiamo tornare in base Che io sistemo Sposto i file Eh cosa è morto Guarda lì c'è il giallo C'è il giallo Rega fermo Fermi c'è il giallo Dobbiamo fare il tunnel qua Allora 5 Ma non stai più registrando? Sì sì Sto registrando Oh ok Allora Io vado sopra A proteggermi Al volo vedo di tirare giù i file Porco boia Ok fatto Comunque è da notare che Dall'inizio Siamo diventati molto più seri Sì Sì perché ormai c'è partita Concentrazione Eh appunto E questo è il bello di sta modalità Oddio ma Dai dobbiamo No bastardi Non ci credo Ci hanno distrutto Ma porco Cosa? Ci hanno distrutto il ponte Con le TNT Mi piace giocare con le bombe Ora se si tratta delle bombe Delle loro madri poi Ne? Tissing Io ho mai stato così Tutto secondo me No Dato una vega Cosa? Ma dato una vega Ma stiamo scherzando No Porco Ma porco Ma porco Ma ma da tu Ma come fai? Come fai tu? Cosa sono i verdi? I verdi li avevo Oddio c'è uno C'è uno qua C'è uno qua C'è uno qua No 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 Non c'è Ma rega Ma dove stai? Ma perché vedi c'è il ponte sopra Non ce ne siamo accorti Porco No dai Come ne abbiamo fatto? Vabbò Ryder Occhio perché è nascosto dietro Ryder è sotto di te È in quel punto lì Grande Bella Sono morto pure io No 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 Ti penso io Ma sì Ryder Non c'è uno che giochi Fidati Non riesce a batterli da sola Può vedere? Non riesce a batterli da sola A me non ci credo Ma Sono stati stupidi Ce n'è uno sotto lì Ok è morto Grande Ciclo di arco Ciclo di arco Ciclo di arco Occhio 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 C'è un bard che sta arrivando da dietro Vai di TNT Bravo Bravo No Bella Vai Ryder Vai Ryder Hai usato lo super Gapball Sì Grande Bravo Bravo Vai vai Attacca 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 Corri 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 Occhio Occhio C'è l'ultimo Fidferro Cazzo mi andrà proprio per così Ma hanno spazzato Eh no Dice lo faccio Ehm No No Sì Oh Madonna Guarda Uno con l'arco E l'altro Camperato